Tiga macam banyu ini harus kita ketahui karena banyu inilah penentuan ibadah kita itu sah atau kada. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila jami'il anbiya wal awliya wal ulama wa syuhada wa salihin. Wa ila jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa walidihim wa amwatina wa amwatihim wa amwatil muslimina ajma'in. Khususan ila ruhi syekhuna wa murabbi ruhina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Summa ila ruhi syekhuna Haji Muhammad Sani bin Haji Juhri Ma'asis Ma'hadul Falah. Summa ila ruhi syekhuna Haji Muhammad bin Haji Jabri Ma'hadul Falah. Summa ila ruhi syekhuna Ahmad Zuhdi Anwar bin Syekh Haji Muhammad Al-Banjari. Summa ila ruhi syekhuna wa abina Mansah bin Isa. Summa ila ruhi musannif hadzal kitab Syekh Al-Haj Muhammad Zuhdi bin Haji Ramli Ibnul Amin Pamangkih. Bi anna Allah yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina wa an walidina wa dzurriyyatina bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah. Wa anna Allah yarzuquna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Wa anna Allah yaj'aluna minal barina billah wa minal barina bi rasulillah wa minal barina bil walidain wa minal barina masyayikh. Ala ma nawa bi syekhuna ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. قال, dua kalimat syahadat yang mengikuti kitab halaman 4. Dua kalimat syahadat. Alhamdulillah, segala puji dan syukur ke hadrat Allah. Kita masih diberikan Allah umur yang panjang, badan yang sehat, serta waktu yang lapang. Dan masih ditolong Allah dengan kudrat dan iradat dari Allah jua, kita dapat kembali berkumpul di tempat ini untuk mengadakan pembacaan salawat Maulid Al-Habsyi dan juga kita mengadakan ta'lim. Mudah-mudahan semuanya diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan juga salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarga, sahabat serta seluruh umat beliau ila akhir zaman. Kita melanjutkan pembacaan kitab Tangga Pelajaran Ibadah, yaitu di halaman 4, dua kalimat syahadat. Ini merupakan rukun Islam yang pertama, yaitu mengucapkan dua kalimat syahadat. Dua kalimat syahadat artinya dua pengakuan atau dua penyaksian. Yang pertama, pengakuan tiada ada yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. Yang kedua, pengakuan bahwa Nabi Muhammad itu betul-betul pesuruh Allah atau utusan Allah. Bunyi dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya, aku yakinkan bahwa tiada ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya kecuali Allah, dan aku yakinkan bahwa Nabi Muhammad itu sebenarnya pesuruh Allah. Hapal ai kalo lah? Kada mungkin kada hapal syahadat. Apalagi nang sudah bebini, pasti suah mengucap syahadat waktu di hadapan pengulu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi sebenarnya tiada Tuhan selain yang disembah selain Allah. Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah Rasulullah atau utusan Allah. Ini penyaksian. Kita bersaksi bujur-bujur bahwa kadada nang Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Cuman kebanyakan kita banyak Tuhannya. Kada Allah aja lagi, Tuhan kita tuh banyak. Apa? Duit. Apalagi Tuhan kita? Pangkat. Apalagi Tuhan kita? Jabatan. Ya kah? Apalagi gawian. Tuhan jadinya kena mun nang salah-salah itikat, maka bersaksi. Aku ujar nih, aku ujar. Bila kada begawi hari ini kada dapat duit. Nah, berarti gawian nang Tuhannya. Maka kadada nang kuasa kecuali Allah Ta'ala. Ya kah? Hati-hati kita lah. Kita bersaksi sudah bahwa tidak ada Tuhan yang sebenarnya kecuali Allah. Tidak ada nabi, apa, aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah Rasulullah atau utusan Allah. Syahadat yang pertama, kita lanjut, dinamakan syahadat tauhid. Dan syahadat yang kedua dinamakan syahadat rasul. Tiap-tiap orang kafir yang hendak masuk Islam wajib mengucap dua kalimat syahadat ini dengan lidah dan meyakinkan dengan hati. Banyak ai nang mengucap syahadat tapi nya kada berkeyakinan di dalam hati. Ibadah kami tuh orangnya non-muslim, Kristen. Fatihah hafal. Fatihah hafalnya. Karena kawannya orang Islam barataan. Mendangar tarus ajan tuh tahunya. Suruh ja ajannya, bisanya ajan. Baca Fatihah aja nya hafal. Syahadatnya maginnya ai, diucapakannya ai tarus. Cuman inya kada berkeyakinan dalam hati. Nah, kaya itu jua kita. Kita nih mengaku Islam, bersyahadat sudah, bujurlah hati kita. Bujur kada hati kita yakin bujur-bujur bahwa Allah Tuhanku, Muhammad nabiku? Hah? Kita nih, kita mengaku hamba Allah, ya kah? Berarti Allah itu patuanan kita. Ibaratnya ada nang hamba nih, hamba tuh kan budak kayaknya tuh bahasanya tuh. Tuhan Allah itu tuan kita. Bila ngarannya hamba, apa nang disuruh tuannya, apa nang disuruh bosnya, pasti manggawi. Yalah. Nah, kaitu kada kita. Kaitu kada kita. Disuruh Allah nih, kaini, kaini, kaini. Ini jar Allah, gawi. Gawi kada? Ini jar Allah, jangan digawi. Timbul digawi. Nah, berarti kada bujur-bujur kita meyakini bahwa Allah itu Tuhan kita. Allah itu bos kita. Maka Allah nih orang paling sugih, orang paling pemurah, orang paling penyayang. Kita tuh manggawi apa nang digawi sidin, gajinya tuh belebihan. Gajinya belebihan. Ha? Yalah. Kayak ini aja contoh di dalam dunia aja nih, di dalam dunia. Orang nang semakin tinggi pangkatnya di perusahaan, di perusahaan contoh, orang bawahan lawan nang tinggi pangkatnya itu gaji mana? Gajinya tinggi mana? Pasti tinggi nang jabatannya tinggi, ya kalo. Tapi uyuhnya begawi, uyuh siapa? Uyuh bawahan. Ya kada? Bubuhan sales ini aja, sales nah. Sales aja keliling. Keliling sales. Manajernya di kantor aja duduk. Tapi gajinya tinggi pada nang kuliling tadi. Nah, itu perumpamaannya. Bila bujur-bujur kita handak gawiannya santai, gawiannya nyaman, gajinya tinggi, paraki Tuhannya. Paraki Allah Ta'ala. Ha? Tinggiakan jabatan kita di sisi Allah Ta'ala, nyaman tuh gaji kita. Tinggi tuh gaji kita, kada tapi uyuh lagi, tapi ganu tinggi gaji. Ya kah? Nah, ini orang nang kafir, ujar sidin, handak masuk Islam, wajib mengucap dua kalimat syahadat itu dengan lidah dan meyakinkannya dengan hati. Jangan kada lawan hati kita meyakinakan. Ya kah? Al-imanu tasdiqum bi apa? Tarif anu, tarif iman tuh. Ma huwal iman, jar. Ini bubuhan nang pondokan nih. Bal, Iqbal. Apa tarif iman tuh? Ma huwal iman? Apa? Tasdiqum bil qalbi wa taqrirum bil lisan, gitu kalo lah. Iyalah. Taqrirum bil lisan, diucapkan dengan lisan. Wa tasdiqum bil qalbi, dibenarakan di dalam hati. Apa? Dan dilakuakan dengan anggota badan. Kita bepadah beriman, bujur kada sudah? Muntung kita, aku beriman kepada Allah. Hati kita bujur-bujur beriman lawan Allah, anggota tubuh kita manggawi nangapa nang disuruh oleh nang kita imani tadi. Nah, ada dua kalimat syahadat. Makanya jar ulun, seharian kadada mengucap dua kalimat syahadat, dosanya ganal banar. Bila seharian kadada mengucap dua kalimat syahadat, dosanya ganal. Kada ganal lagi, ganal jar orang Martapura tuh. Kenapa? Berarti inya kadada sembahyang seharian. Dalam sembahyang ada kalo rukunnya baca syahadat tuh, tahiyat. Tuh, yang pertama, rukun Islam yang pertama dua kalimat syahadat sudah kita bahas. Rukun Islam yang kedua kita lanjut di kitab, yaitu sembahyang. Rukun Islam yang kedua mendirikan sembahyang lima waktu. Oleh karena soal sembahyang ini berhubungan dengan bersuci, maka bersuci biasanya dengan air, maka di sini diterangkan dahulu soal air. Ini nang baisi kitab bisa aja kalo membaca berataan lah. Kada bisa, dibarisi ai. Kada dibari mau anu kacapatan. Kacapatan kah? Ada kalo. Kalambatan jam berapa tuntung. Sembahyang. Rukun Islam yang kedua, mendirikan sembahyang lima waktu. Oleh karena soal sembahyang ini berhubungan dengan bersuci, maka bersuci biasanya dengan air. Maka di sini diterangkan lebih dahulu soal air. Nah, banyu dulu. Ada paham air tuh, banyu. Ada paham banyu? Apa? Danum. Danum, iyalah danum. Water. Apa lagi? Maun, banyu. Banyu, nah, air itu terbagi tiga. Yang pertama, air suci lagi mensucikan bagi lainnya. Yang kedua, air yang suci tiada mensucikan bagi lainnya. Yang ketiga, air najis atau air yang bernajis. Nah, tiga nih nyatakan. Ada banyu nang suci dan kawa dibawa bersuci. Itulah, banyunya ini bersih, suci, kawa digunakan gasan bersuci. Bersuci itu apa? Bersuci dari hadas kecil, bersuci dari hadas besar, bersuci dari najis, imbah bakamih, imbah bahira. Wajib kita bersuci kan? Betaharah. Nah, jadi banyu yang pertama ini, nang pertama nih, banyunya suci dan kawa dipakai gasan bersuci. Nang kedua, banyunya suci haja, banyunya suci, tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Itu aja tuh bahasa nyamannya. Mun di sini kan tadi yang kedua jar, apa? Air yang suci tiada menyucikan bagi lainnya. Yang pertama air suci lagi mensucikan. Yang kedua air suci tiada mensucikan. Yang pertama banyunya suci, kawa dipakai gasan bersuci. Nang kedua, banyunya suci, tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Paham lah nih? Banyunya tuh suci aja, Tapi kada sah gasan dipakai baudu, kada sah dipakai gasan mandi junub, kada sah dipakai gasan babasuh bakamih, asan babasuh bahira. Itu kada sah. Nang kedua. Nang katiga, banyunya najis atau banyu yang bernajis. Nyata sudah tu, maginnya ai. Kada boleh dipakai sama sekali. Kalau yang air yang kedua, nang kedua tadi nah, suci tapi tidak bisa dipakai bersuci. Itu nang kedua tadi dipakai gasan mandi, boleh aja. Mandi biasa. Lah, lain mandi junub. Mandi biasa nih. Mandi nang hari-hari. Ha? Kalau nang pertama, banyunya suci dan kawa dipakai bersuci, itu maginnya ai bebas. Dipakai mandi junub bisa, dipakai mandi biasa maginnya ai. Ini nang kedua tadi, banyu nang kedua, banyu yang suci tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Itu amun dipakai gasan mandi, gasan basikat gigi, gasan batatapas, boleh aja. Tapi biar tatapas pulang, bila baju nang ditapas tadi ada najisnya, kada hilang najisnya tu jadinya. Ha, makanya hati-hatilah pian. Padahi bini tuh, padahi bini, batatapas tuh hati-hati. Baju salambar ada tahinya atau bakas kamih lah, kaytu aja nih, cawat nih misalnya. Laki ini imbah tulak, imbah datang dari Banjar, ada bakamih di tengah jalan, di pinggir, kada di tengah jalan pang, di pinggir jalan. Amun di tengah jalan tabrak urang. Ya. Bakamih kada babasuh. Najis cawatnya tadi. Yalah. Sebuting nih najis dirandam di baskom. Sabis kuman bajunya tu jadi najis. Han. Hati-hati bini manapas nih kam. Makanya dibilas bujur-bujur. Inilah, ampun maaf pang wayah ini nih, wayah ini buat dalam mesin cuci. Cut, giling kada tahu di dalam situ ada nang bakas kamih, nang kada babasuh tadi. Cus, buat ke apa, pengaring. Langsung di situ-situ jua banyunya, kada ada dibilas badahulu. Haran najis sabarataan. Han, hati-hati pian. Hanya kita takadang, amun Quran kada mungkin badusta, ya kalo lah. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu, salat itu menegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi kenapa jar? Ada di Pal 11 tu jar. Orangnya penyembahyang ja kada suah tatinggal, tapi tiap hari manumus buntut aja jua. Tiap hari manimbak buntut aja jua. Maka bila orang sembahyang kada mau lagi nang kaitu, lihati sembahyangnya. Bujur kah kada kah? Lihati cara baudunya, bujur kah kada kah? Lihati baju nang dipakai sidin waktu sembahyang tuh, banajis kah kada kah? Han, banyak faktornya. Ka tasawufnya pulang, lihati baju sidin tuh halal kah kada kah? Han. Maka ujar Nabi, menukar baju 10 dirham, kene aja dah, bahasa kita aja nih, menukar baju 100 ribu, 1.000 rupiah ada dari duit nang haram, dipakainya sembahyang, sembahyangnya kada diterima. Han, ayo. 100 ribu nukar baju. Baju gamis nih. Kadada pang 100 ribu baju gamis lah. Baju apa? Baju koko, itu aja dah. Baju koko nukar 100 ribu. 1.000 rupiah ada dari 100 ribu tadi, 1.000 rupiah nang kada halal, haram. Dipakainya asan sembahyang, kada sah, kada diterima sembahyangnya. Han. Ini nang kabanyakan nih. Ada da Ayub, kadada pang leh Ayub lah. Tukang jahit. Maukur baju, baukur baju. Yub, baukur baju aku. Eh, kena 5 hari ambil, jar Ayub. Maambil 5 hari, makasih Yub lah. Pakai sembahyang, kada sah. Kanapa? Kadada akad jual balinya. Imbah tuntung, Yup, tuntung ka bajuku, nah tuntung sudah, bayari, tukar Yup, tukar Yup lah, jual jar Ayub, sah sudah. Ini tukar jual kadada, dipakai sembahyang. Kada sah. Han, pian sembahyang ni kena. Kada gagampangan sembahyang. Makanya saumuran sembahyang, Allahu Akbar. Ulun jua ulun tatamu. Tadi hanyar bakisahan jua di Pal 11 tadi di rumah imbah magrib tadi. Tatamu di Pelaihari kai-kai, cucu bahambur sudah. Satu, cara mandi junub sidin salah. Dua, bacaan Fatihah maginnya. Tiga, tahiyat sidin luput. Baudu sidin luput, oh masa umuran. Han. Hati-hati kita leh, hati-hati kita. Makanya di dalam tasawuf tu ada makam wara. Orang nang wara tu bahati-hati banar. Hati-hati banar tu pang. Paling tinggi wara tu apa, nang halal gin sidin kada tapi mau maambil. Bagawi itu mencari nang bujur-bujur baupah, itu nang bubuhan anu tu. Paguruan kami tu, paguruan ulun tuh, gawian sidin apa? Mancari karangga. Tahu lah karangga? Cari kroto. Juluk, jual, udah habis. Kadada istilah nang kalau pina subhat kah apa kah, ini kada, timbang, udah. Nah, itu nang pertama, ayo. Ini air aja hanyar, han, hanyar air nang pembagian air. Kita jelasakan langsung. Lanjut. Air yang suci lagi mensucikan, itu nang pertama tadi. Ialah air yang sah dipakai untuk berwudu, dipakai untuk mandi dan membasuh najis. Air ini ada tujuh macam. Satu, nih nah, nih. Nang boleh kita pakai gasan baudu, gasan mandi junub, gasan babasuh bakamih. Satu, banyu hujan, air hujan. Tanai, apalagi sambil mandi hujan, sambil bakamih. Ya, banyakan kaya itu bahari. Ingat ja ulun tuh, waktu kami kakanakan mandian bahujan nah. Mencari anu, mencari apa, pancuran seng tu nah. Wah, di bawah situ. Ya lah, Her, dianukan, dikanakan ke sini pulang lah, dikanakan ke sini. Nah, aja begidik tuh kami itu. Bila ada nang begidik itu. Banyu hujan tuh dingin, tapi di paha panas. Ini banyu nang itu keluar. Ah, itu sah itu dibawa bakamih, dibawa babasuh, gasan babasuh. Air hujan yang pertama, yang kedua air laut. Nyata ai itu, walaupun masin, tapi masin bawaan. Yang ketiga air sungai, yang keempat air sumur, yang kelima air pancuran atau air sumber, yang keenam air ambun, yang ketujuh air salju. Nah, tujuh macam ini nang kawa dipakai gasan bersuci, baik itu berwudu atau mandi junub atau babasuh bakamih dan bahira. Kadada jar di rumah ulun jar. Apa di rumah ikam? Di rumah ulun anu air ledeng jar. Pintar-pintar ai lagi. Air ledeng itu dari mana? Ya kah? Sumber, air sumber tuh. Ya kalo, sumur bor, sumber. Air ledeng. Kada usah tapi behimat-himat, ke ledengnya di rumah ulun, PDAM. Kadada. Nah, katujuh macam ini, katujuh macam air ini dapat disimpulkan dengan perkataan air yang turun dari langit dan air yang terbit dari bumi. Ini nah, tujuh macam ini turun dari langit atau terbit dari bumi, simpulannya nang tujuh macam tadi. Mbah, banyu hujan, banyu laut, banyu sungai, banyu sumur, banyu sumber, ya kalah, ambun, lawan salju. Tapi pian lah, amun ambun tu ambun, mengumpulakan mun gasan baudu saapa? Hah? Kira-kira mun mulai sini, mulai sini sampai ke Pal 11 rumput dipapai nah, kumpulakan bisa kada sampai jua gasan baudu lagi. Mun salju kita kadada di sini ya kalo, kadada kita mencari salju. Apalagi sungai pasti ada, laut kadada jua kita di sini. Air laut, kecuali kita ke Ujung Pandaran, kita ke Batakan, mana lagi? Nah itu nah ada air laut. Kita di sini sungai ada, sumur ada, apalagi sumber ada. Nah, itu tuh. Cuman kena kada semuanya itu pulang lah. Air sumur jar, beledeng, dibuat dalam drum. Nah, lain lagi tuh kena ada kisahnya pulang tuh. Air nang mustakmal, macam-macam kena pulang ngarannya. Air yang mustakmal. Lah, tuh. Ni hafal ai kalo lah. Ni hafali ni. Dihafali ni. Air hujan. Hujan ada kita di sini. Air laut, air sungai, air sumur, air sumber. Apalagi salju lawan ambun. Itu tuh lah, dihafali tujuh macam itulah nang kawa dipakai gasan bersuci. Suci itu mandi junub, bakamih, babasuh bahira, babasuh bakamih. Mbah mun nang dianu tu pang jar. Tapi ulun ni jujur lah. Nang bapesawat tu pang kaya apa? Aku ni suah bapesawat tapi kada suah bahira di pesawat. Babasuhnya pakai napa? Pakai tisu lah. Ada banyu lah. Oh iya tuh. Nah, aku kada tahu pang lah. Cuma nah intinya kaya ini pulang leh. Ini kisah-kisah malingkau jua pang sedikit dulu nih. Kira-kira di pesawat tuh dibarasihi urang tiap hari lah. Dipel, dilap gitu kacanya kalo lah. Dilap. Kadada kira-kira bedabu kalo di pesawat tuh. Kaya apa betayamum di pesawat? Tuh ada tuh. Disuruh betayamum ja di pesawat, maka pesawat tuh kadada dabu-dabunya sama sekali. Nah, itu melingkau pang sedikit leh. Itu aja tuh dulu nih air nih tadi nah, ingatakan. Air ada tiga. Airnya suci dan kawa dipakai gasan bersuci. Airnya suci tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Airnya najis atau air bernajis, itu tiga macam. Air suci dan bisa dipakai bersuci itu ada tujuh pulang. Air hujan, air laut, air sungai, air sumur, air sumber, salju, dan ambun. Nah, itu ini ingatakan tuh. Jadi nyaman kena. Bila ditakuni anak, kalau pina ada anak ulangan kena. Bah jar, banyu-banyu nang gasan bersuci apa bah? Banyu di drum tu pang sudah jar. Kada bisa menjawab jua nih. Paksa ai bahapal. Betul takun jar, behimat. Kada belajar kah ikam jar. Weh, kisah menyariki anak, padahal abahnya gin kada suah belajar jua. Nah, selanjutnya, air yang suci tapi tiada mensucikan bagi lainnya. Nah, ini tadi banyu nang kedua, banyunya suci tapi kada kawa dipakai gasan baudu, kada kawa dipakai gasan mandi junub, kada kawa dipakai gasan babasuh. Itu ada tiga macam. Yang pertama, air yang bercampur dengan barang yang suci sehingga timbul perubahan pada air itu, masalah baunya, rasanya, atau warnanya. Contoh, air yang bercampur bunga mawar, baunya menjadi harum. Nah, itu kada sah gasan mandi junub. Kalau ai tangah malam, bulan purnama, handak mandi kambang supaya bungas dilihat urang, tapi selajur mandi junub kada sah. Mun sampai berubah, membuati di baskom nih, dibuati mawar, sampai berubah warnanya gin, jadi habang misalnya, mawar habang lah. Itu kada sah jadinya. Banyunya suci aja, tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Nyatakan tu lah. Banyunya tu suci. Kalau ikam gasan mandi, mandi bungas saja kada apa-apa. Mandi bungas saja nih supaya dilihat urang bungas. Bacaannya, airku air jam-jam, aku membasuh bulan purnama, rubuh rabah imannya. Oh, itu tuh bacaannya tuh. Handak menyalin ke rumah. Itu air yang bercampur dengan barang yang suci, tapi berubah warnanya atau rasanya atau baunya. Itu maka kada suci, kada kawa dipakai gasan bersuci. Atau air yang bercampur gula, rasanya berubah menjadi manis. Nah, rasanya pulang. Tadi Baunya, contoh nang baunya berubah, becampur lawan mawar, jadi harum baunya, kada boleh lagi dipakai gasan bersuci. Nang kedua ni contohnya air nang bercampur gula. Baskom dibuati gula sekilo supaya anu jar, apa, supaya manis dipandang orang nih. Mandi banyu gula. Tu kada sah kalau gasan mandi junub lah. Amun mandi biasa silahkan aja. Mun aku handak disuruh dihurungi samut awak. Banyu campuri gula, kadada gawian jua. Mandi susu, iya toh. Nang ketiga, air yang bercampur belau, warnanya berubah menjadi biru atau bercampur anu. Ha, apa tuh? Satrup tuh apa? Molto, iya jua, panili. Apalagi, pokoknya nang kaya itu nah, nang berubah warnanya, berubah baunya, berubah rasanya. Itulah. Belau. Belau, beklin. Beklin itu kada berubah rasanya, tapi baunya. Ini nang bingung nih kena lah, warnanya kada berubah, baunya kada berubah, rasanya, nah itu harus dirasai tuh. Aku nang merasai. Kan? Tiga macam nih contohnya tadi, nang berubah warnanya, berubah baunya, berubah rasanya, tuh kada boleh lagi, kada sah dipakai gasan bersuci. Lah. Yang kedua, ini nang masih banyu nang suci tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Yang pertama tadi kan air yang bercampur dengan barang yang suci tetapi berubah warnanya, berubah baunya atau rasanya. Yang kedua, air sedikit sudah dipakai untuk berwudu, mandi, dan membasuh najis, tapi airnya tidak berubah. Andai kata berubah air itu dengan najis itu, maka hukumnya termasuk air najis. Nih, banyu sedikit. Sedikit dalam hukum fikih itu artinya kurang dari dua kulah. Kulah gitu nah tulisannya. Dua kolah. Lah, bila banyunya sedikit, kita pakai baudu. Pakai inilah. Contoh apa? Nah, ini contoh banyu di ember. Ini ember, nah. Kita ambil pakai gayung. Tahu lah gayung lah? Cicibuk. Apalagi cuntang. Ambil, baudu kita di pinggir sini. Tak, tak, baudu. Kacipratan banyu nih tadi ka ember tadi tuh. Maka banyu nang di ember tadi tuh kada sah lagi kata kita pakai gasan baudu. Tuh, hati-hatilah. Atau banyu di drum. Drum itu kada sampai dua kulah. Lah, drum, drum biasa, drum, drum. Ini Haji Adi paling tahu drum. Drum bensin, drum minyak. Lain ada, lain drum anu tuh lain lagi lah. Drum plastik nang belabih nang ganal tuh, tuh sampai dua kulah, tapi pas-pasan. Amun kita ambil di tiga cuntang aja kurang deh dari dua kulah. Drum ada, kita mandi, mandi junub. Babulik banyunya ke drum tadi. Kada kelihatan tuh, kada ada berubah warnanya, kada ada berubah rasanya, kada ada berubah baunya. Tapi banyunya sudah kita pakai gasan bersuci. Akhirnya banyu yang tadi di dalam drum atau di dalam baskom, di dalam ember tadi, hukumnya banyu mustakmal. Itulah. Nah, itu tuh. Nang kedua, air sedikit sudah dipakai untuk berwudu, mandi, dan membasuh najis, tapi airnya tidak berubah. Andai kata berubah air itu dengan najis, itu hukumnya termasuk air najis. Yang ketiga, air yang timbul dari kayu-kayuan atau buah-buahan. Misalnya air nira, air kelapa, dan lain-lainnya. Nih, banyu nang dalam nyiur itu kada boleh jua dipakai gasan baudu atau mandi junub atau babasuh bakamih. Ha? Kalu ai bakamih di bawah pohon nyiur, nyiurnya ada di higa, dibalah, babasuh pakai banyu nyiur, kada sah. Atau banyu air nira, tahulah nira? Mun nang kada orang kampung kada tahu nira. Ha? Aren, jar urang kampung tu nipah. Banyu nira itu kada sah jua dipakai gasan bersuci atau lain sebagainya jar. Apa air wahini? Bajakah. Ada banyunya kalo tuh? Nah, itu kada sah karena itu keluar dari kayu-kayuan. Apalagi? Pikirakan pang contohnya lagi nah. Kantong semar. Tapi kantong semar tu amun babuka ikam dari langit tu. Kantong semar tu inya kada baisi saurang. Biasanya tu isi dari banyu hujan masuk ditutupnya. Sah haja itu asal nang babuka. Lawat jangan ada tahi cacak di dalamnya. Nah, macam-macam kalau kita lah, apalagi banyu. Itulah pokoknya nang dari pohon-pohonan, dari buah-buahan itu kada sah dipakai gasan bersuci. Yang terakhir, nah, sampai sini aja sedikit lagi. Air najis atau air yang bernajis ialah yang ketiga tadi, banyu yang ketiga. Air yang sedikit bercampur dengan najis. Yang kedua, air yang banyak bercampur dengan najis sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya, atau warnanya. Banyu sedikit, sabiskom, ada tahi cacak, najis sudah tu. Banyu seember, ada tahi cacak, najis sudah. Mun tahi sapi pang, jangan usah lagi ditakuni maginnya ai. Ih. Ini pulang nang masalah nang kedua, itu nyata sudah tadi, banyunya sedikit. Yang kedua, airnya yang banyak bercampur dengan najis sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya, atau warnanya. Baisi kolam. Biasanya mun urang nang kamar mandi, kamar mandi tu bakolam kalo lah. Kolamnya ini cukup dua kolah. Cukup dua kolah. Sakali dililihati, ada tahi cacak tiga bigi di dalamnya nih. Nah, berubah kada warnanya? Eh, kada berubah jar warnanya. Berubah kada baunya? Eh, kada berubah jar. Berubah kada rasanya? Jilat tuh. Nah. Lain tahi cacaknya nang dijilat. Banyunya dibawa bakukumur kah. Nah, amun handak apik, buangi udah ai. Daripada ganti banyunya, apa pamalar banar. Siapa garang? Nah, itu amun banyunya sedikit, tadi nyata sudah lah. Ini tapi misalnya di kolam mandi, dua kolah cukup, tahi sapi ada. Tahi sapi di kolam, kaya apa yo, bayangkan ikam. Di kolam, di kamar mandi, ada tahi sapi. Berarti diandaki urang tu. Kada mungkin sapi bahira ka situ. Nah, amun nang itu, lihati aja gin. Banyunya tu hijau. Banyunya hijau, berarti sudah najis. Ya kalo? Atau kita masuk, sakalinya kucing mati di dalam kolam tadi. Inya bakunyung-bakunyung kada bisa, mati, babau, najis sudah tu. Nyata banyu bangkai itu sudah. Nah, amun nang sedikit tadi kada usah dikisah lagi. Nang sedikit tu pasti sudah ada tahi cacak, buangi ai lagi sudah. Makanya nang paling nyaman itulah, nang paling nyaman tuh WC tuh pakai baskom aja atau ember. Bila ada tahi cacak, buang, mun kolam taganal jua kalau sedikit. Cuma nang apik lagi, apik lagi, ulun pernah bailang ka rumah Guru Sanhuri, Guru Sanhuri Kereng Pangi. Itu kamar mandi sidin, WC sidin tuh beselang aja, kadada bekolam, kadada beapa-apa. Beselang tuh paling aman sudah tuh, banyu mustakmal kada, najis maginnya kada. Nang babaskom tuh kita bahayanya sebuting jua. Cebok, sakalinya nang andakan baskom ni taka bawah sedikit daripada kloset kita, kita bebasuh, kacipratan ke situ. Han, tuh bahayanya, khawatirnya pulang. Coba mun beselang, aman banar. Yalah. Sama, mandi junub tuh paling aman pakai apa tuh? Shower apa? Shower. Ah, aman banar. Aman lagi becabur ke sungai. Seikungan baudu lah. Nah, mandi junub, dur, cabur, aman sudah. Nah, di tiga macam. Jadi kita sampai banyu malam hari ini, tiga macam banyu ini harus kita ketahui karena banyu inilah penentuan ibadah kita itu sah atau kada. Banyunya benajis atau banyunya mustamal, kita pakai baudu, udu kita kada sah, kita sembahyang, sembahyang kita pun umpat kada sah. Karena apa? Udunya aja kada sah sudah. Maka sedangkan rukun sembahyang itu harus suci dari hadas kecil dan hadas besar. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita paham barataan dan mudah-mudahan setelah kita paham, kita kawa maamalakan. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita taklim malam hari ini, mudah-mudahan kita kawa maamalakan, mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita, dosa anak bini kita, semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan semua hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita barataan, anak bini kita, abah mama kita, guru-guru kita, semuanya meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana wa dzurriyyatana min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minkum.